el día de hoy? Espero que se hayan despertado con una sonrisa hermosa para que el día sea muy bonito. ¿Están preparados para saludarnos? ¿Sí? Muy bien, entonces primero, ¿qué día estaremos hoy? Muy bien, hoy estamos lunes 13 de julio, chicos. Entonces, estamos empezando la semana con mucha alegría y nos vamos a saludar a la cuenta de 3. 1, 2, 3. ¿Cómo están, niños? ¿Cómo están? Fuerte, fuerte. Muy bien. ¿Cómo estás, Jacqueline? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás, Maffer? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás, Joshua? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás, Carlitos? ¿Cómo estás? Fuerte. Muy bien. ¿Cómo estás, Lisander? ¿Cómo estás? Muy bien, chicos. Qué lindo haber cantado con ustedes y saber que están muy bien el día de hoy. Así es que ahora vamos a poner mucha atención porque tenemos una nueva clase. Así es, entonces todos muy atentos. Muy bien, chicos, ya estamos nuevamente aquí. Ahora yo quiero preguntarles, ¿recuerdan que la clase pasada hablamos acerca de la primera región de nuestro Perú? ¿Sí? ¿Recuerdan? A ver, fuerte, fuerte. ¿De qué región hablamos? Muy bien, del mar peruano, chicos, así es. Y yo tengo por acá mi mapa del Perú y también tengo a mi región. ¿Cómo se llamaba? Mar peruano. Excelente, chicos. Muy bien. Ahora nosotros tenemos que conocer un poquito más acerca del mar peruano. Como por ejemplo, ¿quiénes habitan ahí? ¿Ustedes sabrán? Por ahí escucho algo. ¡Ajá! Muy bien, chicos. Diversas especies de peces. Así es. Muy bien, entonces vamos a estar muy atentos para la clase de hoy. Como primer punto, tenemos a nuestra región, que ¿cómo se llama? Mar peruano. ¡Excelente! Voy a colocar por aquí mar peruano. Así es, chicos. Esta es nuestra región del mar peruano. Así es. Y está pintada de celeste porque pertenece al mar. Y el mar tiene un color celeste, ¿verdad? Algo así. Entonces, ahora vamos a empezar a conocer qué especies habitan ahí. ¿Quieren conocerlos? Muy bien. ¡Excelente, chicos! Les voy a presentar a los animales que viven en el mar peruano. Y tenemos a los peces. Muy bien. Y también, aparte de los peces, ¿quién más estará por ahí? ¿Quién más? Están los cangrejos, chicos. Muy bien, los cangrejos. Toda una variedad. ¿Qué más tendremos en el mar peruano? ¡Oh! Miren. Los camarones, así es, los camarones, los langostinos, muchos, porque tenemos una diversidad, así es, miren. ¿Qué más puede haber en nuestro mar peruano? ¡Oh! Miren, ¿ustedes lo conocen?
Son los choros, chicos. Les cuento que estos también nosotros los consumimos. Los podemos comer, los comemos en sopa, en ceviches. Miren, aquí están los choros. ¿Qué más? ¿Ustedes conocerán a este animalito? Los lobos marinos. Miren, chicos. Hay una gran variedad en nuestro mar peruano, ¿verdad? ¡Excelente! Entonces, ¿qué había en el mar peruano? Los peces, una gran variedad. ¿Qué más? Los choros. ¿Qué más? Los camarones o langostinos. Los cangrejos y los lobos marinos, chicos. Como se los prometí, les voy a contar qué especies de peces hay en el mar peruano. ¿Están preparados? Muy bien, entonces vamos con el primero. Este pez se llama anchoveta y también está en el mar peruano. Lo vamos a colocar por aquí a la anchoveta. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¡Otra especie! ¡Miren! Esta especie se llama cojinova. También es muy rica en vitaminas, chicos. Cojinova. También tenemos otra especie. La lorna es otra especie de pez. Miren, chicos. Tenemos una gran variedad. Por aquí. Este lo conocen todos. Es el atún. Atún, chicos. Miren, atún es otra especie. Así es. ¿Qué más tendremos? ¿Qué más tendremos? Tenemos a la corvina, chicos. Muy bien, la corvina. Otra especie de nuestro mar peruano. Y finalmente, el bonito. Así es, el bonito. Miren, es otra especie de pez. Como podemos observar, nuestro mar peruano es rico en peces. Una gran variedad de peces nosotros tenemos en nuestro mar peruano. Hemos visto también al cangrejo. ¿A quién más hemos visto? A los langostinos, a los choros, a los lobos marinos y muchos más, chicos. Somos muy afortunados de tener una región tan rica en alimentos nutritivos también, porque así es, los peces son muy nutritivos para nuestra alimentación. Así es que, chicos, somos muy afortunados. Como ustedes han podido ver, hemos visto la primera región de nuestro Perú. Ahora, yo les preguntaré, ¿habrán más regiones? Sí, así es, chicos. Entonces, esta semana vamos a hablar de varias regiones. Entonces, ustedes tienen que estar siempre muy atentos. Así es. Ahora hemos terminado de ver toda la variedad que tiene nuestro mar peruano. Ahora sí, yo creo que ustedes están listos para contestar a las siguientes preguntas. Voy a realizar 2 preguntas. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Primera pregunta. ¿Qué región hemos visto el día de hoy? Muy bien, la región del mar peruano. ¡Excelente! Segunda pregunta. ¿Qué especies marinas hay en el mar peruano? Cuéntame. ¡Excelente, chicos! Muy buena la respuesta. ¡Excelente! Ahora sí, como ya respondimos las preguntas,
vamos a realizar nuestra hojita de trabajo. Así es. Y también, aprovechando que estamos hablando de los peces, podemos coger una hojita en blanco, ahí en casita, y dibujar al mar peruano con todas las especies que hemos visto el día de hoy. A ver, todos van a realizar esa actividad en casita y mami le tomará una fotito y me la enviará. Solamente la región del mar peruano, es decir, el mar peruano y sus especies marinas. ¡Excelente, chicos! Ya me contó mami que han realizado un hermoso dibujo. Así es que mis felicitaciones. ¡Muy bien! Chicos, el día de hoy aprenderemos la noción de cantidad, todos, algunos y ninguno. En el primer conjunto que vamos a observar, vemos que tenemos un grupo de masitas, Play-Doh. Así es. Al tener un grupo de masitas, estamos identificando que son todas las masitas. Muy bien. Ahora, en el segundo conjunto, solo tenemos dos masitas, que quiere decir que son algunas masitas las que están aquí. Y finalmente, en este conjunto, ninguna masita, porque no hay nada. Entonces se identifica como ninguno. Muy bien. Muy bien, chicos, hemos identificado correctamente. Ahora vamos a continuar con más conjuntos, todos muy atentos. Tengo por aquí este primer conjunto de velas y por aquí otro y finalmente otro. Tengo tres conjuntos, así es, donde están todas las velas, algunas velas y finalmente ninguna vela. Ahora ustedes van a decirme qué conjunto es el que enfoco. Fuerte, fuerte. Muy bien, chicos, todas las velas. Y ahora, ¿qué tengo por aquí? El conjunto de algunas velas. Excelente. Y finalmente, ninguna vela. Muy bien. Excelente, chicos. Ahora ayúdame a descubrir qué noción tienen estos conjuntos. El primer conjunto de patitos. Muy bien, la noción de todos. Excelente. ¿Y este conjunto? Muy bien, la noción de algunos. Y finalmente este último conjunto. Ninguno. Muy bien, chicos. Excelente. Ustedes lograron contestar con una respuesta correcta y ya saben que cada uno de estos conjuntos representa a una noción de cantidad. Ahora es momento de decir adiós. Miss Dani ya se tiene que ir, pero se va muy feliz porque ustedes están aprendiendo cada día más. Así es que chicos, nos vemos el día de mañana. ¡Chao!